Consejo del día. El otro día yo hice un video explicando cómo sacar ángulos especiales con esta famosa escuadra FAT, ¿ya? Ahora les voy a explicar cómo configurar la tronzadora. Para ello, suelten esos dos pernos y con la escuadra, con el ángulo que ya determinamos, la apoyamos así, en el lado, ¿ya? En el costado de la máquina y hacemos cuadrar la pieza ajustable de ángulo con el ángulo que trae la escuadra y apretamos. Y después los cortes se van a quedar a la perfección. Siempre y cuando hayas determinado bien el largo. ¿Ya? Saludos y bendiciones desde Santiago de Chile.